Wah, banyak banget. Ini teman-teman, banyak banget. Wah. Iya teman-teman, bagus banget. Coba pinjam. Nih stikernya teman-teman. Halo teman-teman, kembali lagi di vlog aku. Nah sekarang aku mau unboxing 3 buku sama 1 puzzle. Nah ini ada ambulance, ini ada buku stiker nih. Ini juga ada stiker hewan-hewan. Itu My First Book of the Garden. Apa artinya? Buku pertamaku di taman. Itu jadi tentang isinya ada di taman itu ada apa aja gitu. Gitu teman-teman, dengerin ya kata-kata bunda aku. Nah ini aku belum bisa bukanya. Nah kalau gitu minta tolong sama ibu atau ayah atau kakak kalian. Kakak tolong kali. Sebentar ya teman-teman. Sebentar ya teman-teman, mohon sabar. Wah, lihat teman-teman. Coba lihat dalamnya. Lihat. Nih teman-teman, ada salah satu cantik banget. Wah, seksi ya? Kan belum dipakein baju. Enggak juga. Cantik tapi. Mana stikernya? Lihat stikernya. Wah, banyak banget. Ini teman-teman, banyak banget. Wah. Iya teman-teman, bagus banget. Coba pinjam. Hah? Nih stikernya teman-teman. Apa ini? Itu buat mewarnai. Oh, bagus nanti. Nah, kita simpan di bawah dulu ya teman-teman. Udah ikutin. Lihat. Wow. Oh, itu apa itu? Aku masih belum tahu Coba lihat. apa. Itu ada angka. Terus diapain ya? Oh, diikutin. Iya, tarik jari sesuai urutan angkanya. Itu juga sama. Dah, coba lihat lagi. Lanjut. Oh, sama itu. Terus lihat lagi ke belakang. Oh, semuanya gambar mengikuti dot to dot, mengikuti garis. Aku bisa belajar bikin rok nih.
coba liatin. Liatin. Tuh. Oh, Bisa iya. bikin baju princess tuh. Wah, seru ya. Seru kayaknya. Kayaknya. Mana coba ada stikernya enggak itu? Coba lihat. Ke belakang. Wah, cantik Coba banget. lihat, coba lihat. Cantik banget ini teman-teman. Ibu belum sini. Tuh. Kayak putri. Oh, ini buat ini buat ditempel di kamar, di my room katanya, kamarku. Terus ini Buat buat apa ya? nulis kartu, kayak kartu gitu, nulis untuk teman. Ih, bagus ya teman-teman. Nah, sekarang yang berikutnya. Ya, tolong buka ini. Langsung dulu. Di bawah. Plastiknya. Bisa. Bisa. Akhirnya. Ya teman-teman. Akhirnya juga kita lanjut deh. Wow. Ada bacaan apa ini, Bun? My first book of the garden. Sama ya kayak gini teman-teman. Iya, sama. Wow. Wow. Keren. Ini buat apa? Oh. Di dalamnya, di dalamnya ada buku untuk aktivitas anak-anak ini, mengikuti garis. Terus ada lagi Nah, apa lagi, Bun? Itu buat isi angka. ngisi angka, melengkapi urutan angka dari 0 sampai 10 nih yang ini. Terus ini banyak banget teman-teman. Nih ada menggambar kupu-kupu, mewarnai dan mengikuti bentuk sebelahnya. Ini banyak teman-teman, kalau mau beli nanti bukunya ada di kolom deskripsi ya. Ya. Di bawah. Di bawah ya. Tuh, ini ada stiker-stikernya juga. Itu stikernya. Iya, ini stikernya tuh. Wah, banyak banget stikernya. Tuh, ini stikernya. Banyak banget stikernya. Nah, kita lanjut. Lanjut ke puzzle. Kita mandi. Nanti kita main. Keluar ada anak tenang, Bun. Wah. Nih, teman-teman. Coba kita lihat coba dikeluarin, ada berapa potong puzzle-nya? Coba dihitung. Bisa nggak keluarin? Puzzle-nya dari apa itu? dari emulet. Dari kayu. Kayu. Puzzle-nya. Coba hitung ada berapa keping? 1, Mm-mm.